បាទសួស្តីអ្នកទាំងគ្នាឥឡូវយើងរៀនពីមេរៀនអេឡិចត្រូនិកបន្តទៀតដែលវីដេអូនេះគឺយើងរៀនពី logic gate ដែលជាប្រភេទ and logic gate កាលវីដេអូមុនគឺខ្ញុំនិយាយពី digital logic gate អស់ហើយអញ្ចឹងឥឡូវខ្ញុំចូលដល់ឆ្នប់ and អញ្ចឹងតកយើងដឹងហើយដោយវីដេអូមុនដែលខ្ញុំបាននិយាយគឺមានតែ low និង high គឺ1និង0គឺវា output គឺតង់ចុង0 volt ឬក៏ high voltage មានតង់ចុងអញ្ចឹងគឺវាបានមកពីការកំបាញ់ឈ្នប់អាកន្លែងជើង A និងជើង B អញ្ចឹងវាការបាក់កំបាញ់ពី signal ហ្នឹងបានអាចបញ្ជាក់ថា output ផ្លូវឬក៏មានឬក៏អត់មានអញ្ចឹងអានេះគឺជាប្រភេទឈ្នប់ and គឺឈ្នប់ and ឈ្នប់ហ្នឹងគឺ output ទួយគឺអាស្រ័យទៅលើ A គុណនឹង B អញ្ចឹងបើសិន A ប៉ាត់ B ប៉ាត់ទើបបានមាន voltage អញ្ចឹងយើងនិយាយពីឈ្នប់ and ហ្នឹង logic gate ហ្នឹងប្រសិនបើយើងទិញវាពេលយើងទិញ chip វាមួយមកអញ្ចឹងនៅក្នុង chip ហ្នឹងគឺវាមានអាខ្លះ2អាខ្លះ4អាខ្លះ6អញ្ចឹងអស់ហើយតែ6អញ្ចឹងអា logic gate ហ្នឹងគឺវាមាននៅក្នុង IC ហ្នឹង4អញ្ចឹងទោះបីយើងប្រើតែមួយយើងគ្មានជម្រើសទេយើងទិញមកគឺវាបាន4នៅក្នុងហ្នឹងបើសិនណាយើងត្រូវការប្រើតែមួយគឺយើងចំហជើងអាប្រមាណនេះចោលទៅអញ្ចឹងយើងមើលរូបនេះអានេះគឺខ្ញុំឧទាហរណ៍ប្រភេទ logic gate អាប្រភេទ and ដែលលេខកូដរបស់វាគឺ7408អញ្ចឹងអា logic gate and ហ្នឹងគឺវាមិនមែនមានតែមួយ model នេះទេគឺខ្ញុំឧទាហរណ៍យក chip នេះមកបង្ហាញអញ្ចឹងអា7408ហ្នឹងគឺជាលេខកូដរបស់ logic gate របស់ and ដែលក្នុងហ្នឹងគឺវាមាន logic 4នៅក្នុង IC ហ្នឹងអញ្ចឹងបើយើងនិយាយពីតកៈនិយាយពីការ output របស់វាវិញអញ្ចឹងឈ្នប់ and គឺឈ្នប់នឹងគឺវាប៉ិតនៅគ្រប់លក្ខខណ្ឌវាប៉ិតលក្ខខណ្ឌណាដែល A ប៉ិតនិង B ប៉ិតអញ្ចឹងប៉ះសិនមកលុះត្រាដែល A មាន voltage ចោលហើយ B មាន voltage ចោលតើគួយអាចមាន voltage ចាញ់ក្នុងករណី A ឈ្នប់ and ប៉ះសិនមកជើងមួយណាតង់ចុងគឺវាអត់មានគឺ0វ៉ល់អញ្ចឹងគួយហ្នឹងគឺវា0ហ្នឹងគឺគួយស្មើ A គុណ B បើ A ស្មើ1 B ស្មើ1គុណទៅបាន1បើសិនណាស្មើ0បើវាគុណចូលគ្នាទៅគឺវាស្មើ0អញ្ចឹង output គួយរបស់វាគឺ0អញ្ចឹងឈ្នប់ and វា output វាមានតង់ចុងគឺលក្ខខណ្ឌដែល B ស្មើ1B ក៏ B ស្មើ1 A ក៏ស្មើ1អញ្ចឹង output វាបានស្មើ1អញ្ចឹងយើងដឹងហើយ logic gate គឺវាអត់មាននិយាយពីអីទេគឺវានិយាយតែ0និង1 high ឬក៏ low អញ្ចឹងមាន voltage ឬក៏អត់មាន voltage អញ្ចឹងអាហ្នឹងគឺជាប្រភេទ logic gate អញ្ចឹងឈ្នប់ and គឺវាលើកតាអាចជើង input ហ្នឹងគឺវាប៉ិតទាំងពីរវាមាន voltage ទាំងពីរទៅ output វាបានមាន voltage ដែរអញ្ចឹងបើសិនបើយើងនិយាយពី circuit អានេះគឺជា circuit របស់ logic amp ប៉ុន្តែធាតុប៉ាត់ឌីក្នុង IC វាគឺមិនមែនគេប្រើតែប្រភេទ transistor នឹងតែពីរទេអានេះគឺជា goal ដែលខ្ញុំនិយាយអញ្ចឹងបើសិនបើអាក្នុង chip គេ design ហ្នឹងគឺវាមាន circuit ផ្សេងផ្សេងទៀតអញ្ចឹងការ design ក្នុង circuit ក្នុង chip ហ្នឹងគឺវាមានផ្សេងលក្ខណៈរបស់វាអញ្ចឹងទៅតាមក្រុមហ៊ុនផ្សេងផ្សេងគ្នាគេ design ខុសគ្នាបើសិនបើវា design ដូចគ្នាវាជាប់បាត់តង់ហើយអញ្ចឹងការលក្ខណ្ឌការ design របស់វាវាមានលក្ខណៈខុសគ្នាអញ្ចឹងអានេះគឺជា sample មួយឧទាហរណ៍ goal មួយអញ្ចឹងបើសិនបើមាន maintenance វាមាន resistor អីវាមិនមានតែមួយ transistor អីមិនមែនមានតែមួយមានពីរនេះតែអញ្ចឹងវាមានផ្សេងទៀតយើងខ្ញុំឧទាហរណ៍ circuit ហ្នឹងអញ្ចឹងអា transistor ដែលគេយកមកប្រើគឺប្រភេទ switch គឺវាបិទម៉ៅសម្រាប់ប្រហូបភ្លើងដូចជាកុងតាក់អញ្ចឹងវា transistor វាមានយើងរៀនគឺវាមាន amplifier operation amplifier និង switch អញ្ចឹងវាមាន saturation និង switch អញ្ចឹងអាវាមានតាម model របស់ transistor ផ្សេងផ្សេងគ្នាអញ្ចឹងបើគេប្រើនៅក្នុងនេះគេយកអាប្រភេទ transistor ធ្វើជាដំណើរការល្អជា switch អញ្ចឹងខ្ញុំនិយាយពីឆ្នប់ and អញ្ចឹងឆ្នប់ and គេនិយាយថាតើតា A ប៉ិតនិង B ប៉ិតអញ្ចឹងអានេះគឺជាប្រភេទ NPN ណាអញ្ចឹងប្រសិនបើវាមានភ្លើងចោលភ្លើងចោលអញ្ចឹងទៅវាអាកុងតាក់នេះវាភ្ជាប់គ្នាអានេះក៏អញ្ចឹងដែរវា switch ចំហ
bơm mình plan cho cái client chỉ switch cho hoặc chẳng bởi sân mà dân supply vô thể ở cái line chân ê cứ mà mùi hai hai trong chung chẳng việc sử switch như việc chọn chẳng client exciting lắm trong chung việc hồ cho màu anh ấy bởi dân supply plan mùi được nên chẳng việc chọn chẳng việc hồ chẳng và ai về miền trong chung hồ vì nấy lâu đó cạn màu ở cái line chân output chủ chẳng bởi sân mà A mean vortex, B mean vortex, nhưng à switch tầng P nó là cả lãnh tên register switch nó bị chọc nên chẳng bị ai mean tầng trong khẩu. Và tác nóng cả này dân thì dây P à lẹ khăn bay sang thiệt và sân ba vì ở mean tầng trong tầng P. Anh ấy cả sơn vô, anh ấy cả sơn vô, chẳng switch này chùm hò, anh ấy cả chùm hò, chẳng ở mean tầng trong khẩu chùm mặt nào để vô ấy à. À cả lãnh này vì à cả lãnh trước bạc này cứ vì ở mean vortex để ở mean vortex. Có vì ở mean trần này chẳng vì ở mean trần hô chùm mặt nào để chẳng bị phát ánh bật thầm đầm. Dương bệnh dạy bí thế bờ à khăn lờ miên plơn cho mặt rau hóa à thầm bí có viêm mau một đó là chân cả này là chân bí chân e miên tại chân bí bí ở xong đó chân e ở miên chân bí miên chân bà chân bí miên à chân đi việc chọn chân switch với chọn ban đầm này là vậy à chân e cứ về ở miên này vì chúng họ chân tổng chồng với ở hầu cho mặt rau mặt bài này chân áp phần cuối cứ về ở miên này chân phi cả này chân cứ về miên này chân đa bê cả này tăng trong a miền tăng trong trong cả bình mà mùi hai bình hai à b lo bình chẳng à cả lại a nếu bị sạc switch máu việt trở ra được không cho mặt cơm đây và ta đã thẩm đấy đã bị à switch đi bị chấm khó chẳng việt tăng ở trở ra bị hậu cho cơm mà từ đầu chân chẳng áp thuật biết được sâu vô lại chẳng và thuộc cả này là a được gặp b mùi nào miền vô thêm ở miền sạc trường bạc đi tế chân ở miền tăng trong hậu trực trào để chân lúc ta là trường a miền vô thêm sạc ở trường b còn miền sạc tớp a trường với hậu cho mặt trọng bởi tớp áo thuật mặc dù chân anh ấy cứ chia sức phí dùm rạp cho nó em đại vì miền input phí và ta là bè đà kê design mềm tán kê mềm mềm rịp ta sức phí từ bản năng thế vì miền trường sáng tiền anh ấy cứ chia basic là cái này cứ từng rong tu tơ nơi cả dân vừa chọn ai nát chân à pe khác cái rib sri cái này star phong thay phong sự khi khăn nông năng việt ra năng được nông chip năng rồi anh ấy cứ nhom yok ở ưu thế hòa mối là sai man là bây giờ từng học nghề nghề vô là mày rib sự khi được nông chọn ai nằm chương án chọn án nó cứ về mặt mềm miền tại import chương p nó thể chương về miền án chương bay chương án chương p nó phát sinh là việc đối côn thì án chương bay cộng với côn thì đang ở này phát sinh là tổng trong nhà mui án chương nhà mui ở miền đấy bị lâu cứ sau chương output với cứ sau này chương dân miền tại p này à p này dân trong thì án chương mán các bạn này chương buôn chương của mui chương bay các bạn này chương hoàn toàn việc to này chứ à anh đẹp phát sinh là chương e miền chương b miền cứ anh ấy về miền phát sinh là chương nào ót chương và à chương này ót chương a logic gap này cứ output với lên và sau này của anh à phát sinh là chương e sau vó tụi bây à tầng ót này miền mu ở mà mui tầng ót anh ấy sau đó cứ việc có output ở này của việc a còn b còn c còn d còn e còn f và sau mà này sau nội ta học hai chương a sau cho hai chương b miền phần tá bà p nâng anh em mua ót chẳng hạn output a b này cứ việc ở này việc còn thì a còn b và sau cho bà này sau và sau chương a b sau còn nâng thuộc bài c d mũi còn nâng sau cái việc sau này hai việc còn là cái sau này chẳng output với cái sau chân thu bay ở trên tầng của mũi nè ngà mũi nè cứ sâu vì mình bật lâu và thay chân thu bay ở trên hai tầng off mà mũi tầng off cứ việc còn mình chỗ này có mà sâu này chân output chú cứ mà sâu lúc ra tại vì a mà mũi b mà mũi c mà mũi d mà mũi e mà mũi e mà mũi tớ output chú cứ mà mũi anh cứ chia phục hệ logic get phát hiện n phát hiện n nhưng chỉ nắm được cồn phần sân là mùi là sâu mùi chùm luôn cồn được sâu cứ bị sâu này chính tôi tập việc bật những order ban output xu nó cứ về miền bộ thiệt output cứ mà mùi này chân dân gì vậy vì logic nó cứ về miền tầm mùi đằng sau tới hai đằng lầu phần sân là mùi miền bộ thiệt sâu cứ miền bộ thiệt chân này cứ chỉ là một đề này dân phát hiện logic cả chân dân tin tới vì mình ở trường pi trường bay dân hoàn toàn bay lịch cầu đi tới chật bốn sơn bay à này cứ chỉ phát hiện một đề chip vào trong phần kịp lập sinh thành nghiệp dân bay tới chật bốn sơn bay cứ phát chân nó cứ phát hiện input logic cả chip logic cả
n năng ngày n đi à lấy cái tá tẹt tông năng tổng trong trở ra này lấy code model và kê thế bà con vị tàu năng cứ miền tập năng thế ok nhóm so mình thay mình tài tiết à có phải thi thi l logic gate n ní cứ kê thua lăng cứ kê vô transistor có phải bipolar transistor mà rìa bác sĩ phí và huy à ní cứ sample nhóm mùi đó hò mạnh chấm này à CMOS ní cứ chia có phải phía mà phải cứ một phần có phải một phần kê rìa bác sĩ phí nể khơn kê rìa à ní logic gate n lùi chắc nha tê khơn kê rìa sĩ phí thông nha chẳng vì lùi chắc nha tê à phí à năng anh ấy cứ gọi là simple và nhiều mục như vậy đây chẳng logic gate anh ấy cứ dịch vì với anh cho riêng trên xe như thế tiệt anh ấy có gọi là chỉ bắt ta anh ấy nhưng ta mới anh ấy nơi không chip cái design ở đi ô anh ấy cứ chỉ cái chân học án kia thì bệnh nè chẳng vì miền sử dụng phong này thôi bởi cả mà cả nàng thẩm bộ mà anh ấy cứ chỉ bộ phép mình ảnh từ việc tuổi đó về đại anh với nhà anh chân học mình đó về mình bạn mình cứ việc mà nàng ăn mình nhỉ chẳng à tập hệ CMO này cứ tập hệ một phần kể vô một phần mà rip thời logic chấm này à thì này cứ chia tập hệ transistor bipolar cứ kể vô chân à cả anh chừng cái này cứ kể vô chữ rắn tập chia đặc biệt à chơi à tập hệ một phần cứ kể vô tổng số tập chia chừng cái này chẳng phải xem bài dân phá thì chẳng dân phá chiếc thông đá cứ kê phá bài phô la này hay anh ấy xin mẫu này vì thôn nâng kê phá bài phô xây tăng lập hiếp á về phá bài phô xây tăng lập hiếp thật ấy vì phá bài phô tăng trông khẳng cứ phá phê bài phô la đó bè anh ấy vì thôn phá phê kê phá lâu vô thay cái cứ kê phá này sắp hẳn chẳng anh ấy cứ chìa lấy câu phá phê bóng logic get and ấy ta kê vô sĩ phí bộ phê kê vô một phát mô có riêng phơ chia logic năng đó bè anh ấy cứ kê vô bộ phê bài phù lá phơ chia logic get năng chắc à y xe năng cứ vì nếu cứ y xe riêng mạch đi anh ấy cứ vì mình chơi mà anh ấy buôn bộ môi bộ bấy bộ bốn chắc dân mơ sĩ thị hàng trong về tới bộ bốn tí đập bộ bấy chắc vì chân xong hàng chắc rồi bì mơ kê rọt chân lịch mùi lịch bì lịch bấy chắc chỉ thòm ná nơi bài đại dân tình chip muối tình ít xe muối cứ tài đại miền kia miền kia chọt ưu cơ ôch bà hông tầm ná muối chùm chi tầm ná mày đó bài à dân thơ nhạc ôch rư cả cái chọt cả ta nắng cư à nắng những bài tài khẳng lờ má hãy kê rộp bì chuyên chạy rộp muối bì bài kê rộp đình cho cáo hãy đọc bì tài khẳng nắng kê quạt lan bì lỡ tài cáo ở bì cáo tài lỡ bình chân rộp bì rộp chân nơi bài đại dân prior chip này bị miền plug supply anh ấy plug chừng ground chừng đó sạch đó anh ấy sạch bột chẳng hỏi nếu dường mơ tới dường trong prior logic mùi ná không chip đáng cứ bị miền logic buồn chẳng bị miền chừng này chừng đập bay nâng chừng lịch pin này cứ chia chừng input signal lại đập bay output chừng siêu buồn này chừng lịch đập mùi vậy chẳng đập phát sinh bài dân tự ca mũi và dân tin máu dân cho họ chơi ngạc bảo mạng đi chào tại sao dân ở các bạn bởi dân tự ra từ mùi dân không ở trường cá này ở đó nên chẳng ngọt hình về chương mịt ra hay đấy dân tràn tự ra tại phát sinh bài dân tự ra từ mũi dân tự ra từ phần năng thể chơi xấy dân cùng khoa tục đi chào từ dân bạch xa thôi đi bảo con vị tàu nắng cư miền tập phần năng thế trăm vị tàu mình tập tiếp trăm nhóm thì dân phí bộ phê logic and mà đó xong đó logic or nó ta kê rừng gò phía sạc mát kê hai thật chân nọp rứ đó bè à án chân nọp lần bà con